bersambung tentang bagaimana kami boleh sebatikan kebenaran dalam kehidupan kami. Dan juga kami gembira kerana Bapa sedia membantu kami untuk tetap dalam kebenaran dan juga jalan yang benar, dan juga kami juga menanti-nantikan kehidupan di dunia baru. Dan selepas ceramah umum nanti, kami akan menikmati pembelajaran majalah. Ini artikel sangat menarik yang dapat mengajar kami semua bagaimana kami boleh menunjukkan kasih yang sejati pada semua orang, terutama sekali saudara-saudari kami. Dan kami tahu Bapa Yehovah ialah kasih, dan kami mahu menunjukkannya serta upaya kami pada orang ramai. Dan kami menuntut doa ini melalui putramu Yesus Kristus namanya. Amin. Ya, terima kasih. Tajuk ceramah umum pada petang ini ialah adakah kebenaran mempengaruhi kehidupan anda? Adakah kebenaran mempengaruhi kehidupan anda? Ceramah ini akan disampaikan oleh Saudara Kang. Saudara Kang, silakan. Mengapakah Yesus datang ke bumi? Yesus datang ke bumi kerana untuk menyediakan korban tebusan dengan mengorbankan nyawanya demi manusia. Tetapi Yesus mempunyai tujuan lain untuk datang ke bumi. Apakah tujuan itu? Marilah kita buka buku Yohanes bab 18 ayat 37. Buku Yohanes bab 18 ayat 37. Ayat ini berkait dengan tajuk ceramah ini. Yohanes 18 ayat 37. Maka Pilatus bertanya, "Jadi, adakah kamu seorang raja?" Yesus menjawab, "Kamu sendiri yang mengatakan bahawa aku ialah seorang raja. Aku harus memberikan kesaksian tentang kebenaran. Kerana untuk tujuan inilah aku dilahirkan dan datang ke dunia. Setiap orang yang berpihak pada kebenaran mendengarkan suaraku." Pada masa itu, Yesus bercakap kepada gubernur masa itu, yaitu Pilatus. Dan Pilatus tanya, "Adakah kamu seorang raja?" Dan dia kata, "Ya." Tambahan lagi, dia kata, "Aku harus memberikan kesaksian tentang kebenaran." Itulah sebabnya Yesus datang ke bumi. Tapi kalau kita tengok ayat 38, Pilatus kata, "Apakah itu kebenaran?" Dan dia keluar selepas dia tanya seorang. Hal ini bermaksud bahawa dia tidak berminat pada kebenaran yang Yesus cakap. Tapi apakah kebenaran itu yang Yesus katakan? Mari kita baca buku Yohanes bab 17 ayat 17. Buku Yohanes bab 17 ayat 17. Apakah kebenaran yang Yesus menyebarkan di bumi? 17. "Sucikanlah mereka dengan kebenaran. Firman-Mu ialah kebenaran." Semasa Yesus katakan kata-kata ini, dia berdoa kepada Tuhan Yehovah. Jadi, firman-Mu maksudnya firman Yehovah. Ya, Yesus memberitahu firman Yehovah, Tuhan Yehovah. Dan Yesus memberitakan kebenaran tentang Tuhan Yehovah dan tujuannya. Itulah kebenaran yang dia sebarkan. Dan seperti yang dikatakan di ayat ini, dia memberitahu firman Yehovah. Dan firman Yehovah kita boleh dapat daripada Bible sekarang.
kita baca Bible dan belajar Bible, kita dapat kebenaran. Apakah hasilnya kalau kita bukan saja belajar, tapi menerima kebenaran? Mari kita baca ayat lagi ya, dari buku Yohanes bab 8, ayat 31 dan 32. Yohanes bab 8, ayat 31 dan 32. Apakah hasilnya kalau kita menerima kebenaran itu? 31. Kemudian Yesus berkata kepada orang Yahudi yang percaya kepadanya, "Jika kamu sentiasa mematuhi ajaranku, kamu benar-benar ialah muridku. Kamu akan mengetahui kebenaran dan kebenaran itu akan membebaskan kamu." Menerima kebenaran bermaksud mematuhi ajaran Yesus, seperti yang dikatakan oleh Yesus di sini. Jadi, kalau kita menerapkan apa yang kita belajar daripada Bible, kalau kita hidup selaras dengan piawaian Bible, di ayat 32 kata, kebenaran itu akan membebaskan kita semua. Itulah hasil yang baik. Tapi hal ini bermaksud bahwa kita tidak bebas. Tapi tidak bebas daripada apa? Tidak bebas daripada dosa, daripada Adam. Jadi kalau kita menerapkan kebenaran itu, hal itu membebaskan kita daripada kesambut dosa, kesakitan, dan kematian. Itulah harapan demi kita semua. Tapi mari kita pikirkan tentang hamba. Kalau kita jadi hamba, kita mati sebagai hamba. Kalau kita dilahirkan sebagai hamba, kita mati sebagai hamba. Maksudnya, tiada pilihan untuk dibebaskan daripada hamba. Kita hamba di bawah dosa daripada Adam. Jadi, adakah pilihan bagi kita semua? Mari kita baca buku Ulangan bab 30 ayat 19. Buku Ulangan bab 30 ayat 19. Di sini Tuhan Yehova berkata kepada umatnya, yaitu umat Israel. Ulangan 30 ayat 19. Sekarang, aku menjadikan langit dan bumi sebagai saksi bahwa aku memberi kamu dua pilihan, yaitu pilihan antara kehidupan dengan kematian, dan antara berkat dengan kutukan. Kamu harus memilih kehidupan supaya kamu dan keturunan kamu dapat tetap hidup. Umat Israel dilahirkan sebagai umat Yehova. Tapi mereka pun ada pilihan, sama ada mereka menerima ajaran Yehova atau tidak. Hal ini bermaksud bahwa kita semua ada dua pilihan, sama ada kita menerima kebenaran atau tidak. Jadi kita boleh pilih menerima kehidupan. Bagaimanakah kebenaran mempengaruhi kehidupan kita sekarang? Apakah hasilnya kalau kita hidup selaras dengan kehidupan sekarang? Dalam bahagian ini kita akan bincang 4 aspek. Yang pertama, kalau kita belajar kebenaran, kita tahu bahwa apakah yang akan terjadi masa depan. Ramai orang di dunia tidak tahu tentang Bible, tidak tahu tentang ajaran Yehova. Jadi mereka
tidak tahu tentang masa depan. Apakah perasaan mereka tentang masa depan? Mereka selalu takut. Mereka terlalu khawatir tentang masa depan. Tetapi, apakah ajaran Bible tentang masa depan? Mari kita baca satu ayat dari buku Mazmur, bab 37, ayat 10 dan 11. Mazmur 37, ayat 10 dan 11. Apakah ajaran Bible tentang masa depan? Ayat 10. Tidak lama lagi, orang jahat akan dibinasakan. Kamu akan mencari mereka, tetapi mereka tidak akan dijumpai. Orang yang rendah hati akan memiliki bumi, dan mereka akan menikmati kebahagiaan dan kedamaian yang berlimpah-limpah. Di sini Yehova berjanji bahwa tiada orang jahat masa depan. Jadi tiada daya, tiada peran, tiada keganasan masa depan. Kalau kita tahu kebenaran ini dan menerimanya sebagai janji Yehova yang pasti ditunaikan, apakah perasaan kita? Kita tidak harus takut tentang masa depan. Kita tidak begitu khawatir tentang masa depan kerana Yehova akan menyelesaikan masalah sekarang. Dan Yehova membinasakan orang jahat masa depan. Jadi itulah perbezaan antara mereka yang menerima kebenaran dan mereka yang tidak menerima kebenaran. Kita tidak khawatir tentang masa depan. Yang kedua, kalau kita menerima kebenaran daripada Bible, kita dibebaskan daripada ajaran palsu. Ada banyak ajaran palsu di dunia sekarang, tapi hari ini kita akan bincang satu ajaran saja, yaitu keadaan orang mati. Ramai orang tidak menerima kebenaran daripada Bible. Jadi, apakah pikiran mereka atau pandangan mereka terhadap orang mati? Mereka percaya bahwa ada roh keluar daripada tubuh orang mati dan mungkin roh hidup di tempat lain. Atau ada orang yang berfikir bahwa mereka mungkin mengalami atau menderita di neraka. Jadi mereka selalu risau tentang orang mati. Atau mereka takut akan orang mati kerana mereka berfikir bahwa orang mati akan berbuat jahat pada mereka. Tapi apakah ajaran Bible? Apakah kebenaran mengenai keadaan orang mati? Mari kita baca buku Pengkhotbah bab 9 ayat 5 dan 6. Buku Pengkhotbah bab 9 ayat 5 dan 6. Ayat 5. Orang yang hidup tahu bahwa mereka akan mati, tetapi orang mati tidak tahu apa-apa pun. Mereka juga tidak mendapat apa-apa ganjaran kerana semua kenangan tentang mereka sudah dilupakan. Kasih, kebencian, dan kecemburuan mereka semuanya turut lenyap. Mereka tidak lagi mengambil bahagian dalam segala sesuatu yang terjadi di bawah matahari. Ayat 5 berkata, orang mati tidak tahu apa-apa pun. Dan di ayat 6, kasih, kebencian, dan kecemburuan mereka semuanya turut lenyap. Jadi mereka tidak tahu apa-apa. Mereka tidak berfikir apa-apa. Tidak berasa apa-apa. Dan tidak buat apa yang baik dan apa yang jahat juga. Jadi kalau kita menerima ini kebenaran, kita dibebaskan daripada ketakutan terhadap orang mati. Ramai orang takut. Oleh sebab itu mereka pergi tokom, mereka bayar,
dan sembahyang. Ada yang mereka yang bayar untuk beli barang agar mereka percaya bahwa mereka hantar keperluan asas kepada orang mati. Tapi kalau kita menerima ini kebenaran, kita tidak harus berbuat demikian bukan. Dan kita dibebaskan daripada ajaran palsu. Aspek yang ketiga, kalau kita menerima kebenaran, kita dibebaskan daripada tabiat buruk, macam penyalahgunaan alkohol atau hisap rokok dan menggunakan dada. Ramai orang yang suka minum banyak, hisap rokok dan menggunakan dada, mereka berpikir ini kebebasan saya, ini hak saya. Saya buat hal itu dengan segala hati. Mereka rasa mereka bebas, tetapi sebenarnya mereka hamba di bawah alkohol, rokok, dan dada. Kenapa? Kerana mereka tagih minum alkohol banyak, bisa rokok, dan juga menggunakan dada. Mereka membazirkan banyak uang untuk hal itu. Mungkin mereka jatuh sakit, mungkin mereka mati oleh kerana tabiat buruk itu. Jadi mereka jadi hamba. Tapi kalau kita menerima kebenaran, contohnya kita belajar satu ayat daripada 2 Korintus bab 7 ayat 1 yang berkata, marilah kita menyucikan diri daripada semua perkara yang menajiskan jiwa dan raga. Jadi, kalau kita menerima kebenaran itu, kita ingin menerapkan ini ajaran untuk kehidupan sendiri. Semakin kita belajar Bible, semakin kita memupuk keinginan untuk menyenangkan hati Tuhan Yehuwa. Keinginan itu mendorong kita berhenti tabiat. Jadi, kita boleh dibebaskan daripada tabiat buruk juga kalau kita menerima kebenaran. Aspek yang keempat, kalau kita menerima kebenaran, kelakuan dan sifat yang kita punya berbeza daripada mereka yang tidak menerima kebenaran. Ramai orang di dunia sekarang senang marah, kan? Mereka selalu suka gaduh. Tapi sebenarnya mereka hamba demi perasaan seperti itu. Kenapa? Kerana apabila mereka rasa iri hati oleh kerana kebaikan orang lain, mereka tidak boleh mengawal perasaan sendiri atau pikiran sendiri. Oleh sebab itu, mereka cakap kata-kata yang kotor dan marah. Yang mereka hamba di bawah perasaan sendiri. Kalau kita menerima kebenaran, kita belajar banyak ayat yang berguna. Contohnya dari buku Efesus bab 4 ayat 31 dan 32 yang berkata, buanglah segala rasa dendam yang membara, kemarahan, kejeritan, kata-kata hinaan dan sebagainya. Sebaliknya, tunjukkanlah kebaikan hati dan belas kasihan. Ampunkanlah satu sama lain. Jadi, kalau kita menerima ini kebenaran dan menerapkannya dalam kehidupan sendiri, kita memupuk sifat yang baik. Apakah hasilnya? Kita boleh memupuk hubungan baik dengan orang lain. Bukan itu saja, kita boleh memupuk hubungan baik dengan Tuhan Yehuwa. Karena Yehuwa suka sifat seperti itu. Sampai sini kita bincang 4 aspek yang kebenaran mempengaruhi kehidupan kita dengan
cara yang baik. Sekarang saya nak ceritakan satu pengalaman daripada laman web jw.org tentang bagaimana kebenaran amat mempengaruhi kehidupan dia yang bernama Michael Quenzel. Dia berkata bahwa dia sangat ganas sebelum dia belajar Bible. Kenapa? Semasa bersekolah dan berumur 7 tahun, dia dibully di sekolah. Tetapi dia tidak lawan balik. Ini sangat bagus. Tapi apabila bapa dia tahu tentang hal itu, dia sangat marah. Dan dia pukul dia dengan buruk. Oleh sebab itu, dia mula bersikap ganas dan suka bergaduh dengan orang lain. Ibu bapa dia selalu marah dan bergaduh. Semasa berumur 11 tahun, dia mula mengambil dadah dan minum alkohol. Dia selalu bergaduh dengan orang di jalan. Lepas tamat sekolah, dia menjadi seorang yang sangat ganas. Jadi, sampai masa itu, dia sudah jadi orang gaduh, orang yang ganas, dan dia menyalahgunakan alkohol dan dadah juga. Semasa berumur 18 tahun, dia menyertai tentara laut. Di sana dia belajar cara untuk mencederakan dan membunuh orang. Tapi 5 tahun nanti, dia berhenti berkhidmat di dalam tentara dan masuk ke universiti. Semasa di universiti, dia sadar bahwa semua orang hanya mementingkan diri sendiri. Segalanya dalam dunia ini dia yang sahaja. Dan ada banyak masalah yang tidak dapat diselesaikan. Dia sadar bahwa manusia tidak dapat menjadikan dunia ini lebih baik. Jadi, dia rasa sangat kecewa dan putus harapan. Oleh kerana dia tidak tahu tentang masa depan, dia putus asa juga. Tapi selepas itu, tiba-tiba kawan dia tanya, jika dia percaya Tuhan. Dia kata, kalau Tuhan menyebabkan penderitaan di dunia ini, saya tidak mahu tahu tentang apa-apapun tentang Tuhan. Pada keesokan harinya, seorang rakan sekerja yang merupakan saksi-saksi Yehova tanya dia, adakah kamu rasa Tuhan yang menyebabkan semua penderitaan di dunia ini? Jadi dia sangat terkejut. Oleh kerana saksi-saksi Yehova itu, seorang saksi Yehova itu tanya seorang sebut itu, dia memupuk minat terhadap kebenaran dan dia mula belajar Bible. Hati dia tersentuh kerana dia sadar bahawa Tuhan Yehova mengasihi dia dan Yesus Kristus mengorbankan nyawa sendiri untuk dia. Dia mula menghadiri perjumpaan dan potong rambut yang panjang. Dia berhenti menggunakan dadah dan menyalahgunakan alkohol. Dia berubah kehidupannya. Dahulu dia selalu bertindak dengan ganas semasa berdepan dengan orang yang ganas. Tetapi dia berusaha untuk menerapkan prinsip dari buku Roma bab 12 ayat 18 yang berbunyi berdamai dengan semua orang. Dia berkata di pengalaman sendiri, sekarang saya sangat gembira. Saya tidak lagi tawar hati dan kecewa dengan hidup saya. Ajaran Bible telah membebaskan saya daripada perbuatan yang ganas dan yang tidak bermoral. Akhirnya, saya dapat menikmati kasih sejati dan kedamaian. Sejak kecil lagi, dia menjadi seorang yang sangat ganas. Dan dia selalu marah dan bergaduh. Dia rajin minum alkohol, ambil dadah. Dan dia putus asa karena dia tidak tahu tentang masa depan. Bagaimanakah
dia dibebaskan daripada sifat yang ganas dan dibebaskan daripada penyalahgunaan alkohol dan dadah. Oleh kerana dia menerima kebenaran daripada firman Yehova yaitu Bible, dia dibebaskan. Oleh kerana dia belajar bahawa Yehova menunjukkan kasih pada dia dan Yesus mengorbankan nyawanya sendiri demi dia. Dia memupuk keinginan untuk berkhidmat kepada Tuhan Yehova. Keinginan itu mendorong dia berubah kehidupan sendiri. Tambahan lagi, dia menerapkan banyak prinsip daripada Bible. Contohnya di buku Roma bab 12 ayat 18 yang berkata berdamai dengan semua orang. Ya, kebenaran banyak mempengaruhi kehidupan dia. Anda boleh baca pengalaman dia di laman web j.org, rencana yang bertajuk Saya Bukan Lagi Hamba Keganasan. Jadi kita tahu bahawa kalau kita menerapkan kebenaran demi kehidupan kita, kebenaran amat mempengaruhi kehidupan kita dengan cara yang baik sekarang. Tapi bukan itu saja. Kalau kita baca buku Roma bab 8 ayat 21 dan 21, ayat ini berkata, kita dapat dibebaskan daripada menjadi hamba tubuh yang boleh musnah, lalu menikmati kebebasan dan kemuliaan sebagai anak-anak Tuhan. Ayat-ayat ini bermaksud bahawa kita akan dibebaskan daripada dosa yang warisi daripada Adam, dan kita kita dibebaskan daripada kesan dosa yaitu kesakitan, kesedihan dan kematian. Ya, memang kita hamba di bawah dosa, kita manusia, tapi ada harapan seperti yang kita bincang tadi. Jadi, apakah yang harus kita lakukan sekarang untuk menikmati kehidupan di bumi Firdaus? Mari kita baca buku Efesus bab 4 ayat 20 hingga 24. Buku Efesus bab 4 ayat 20 hingga 24. Ayat 20. Namun, kamu sudah belajar bahawa Kristus bukan seperti itu, kecuali kamu tidak mendengarnya dengan baik semasa kebenaran yang diajarkan oleh Yesus disampaikan kepada kamu. Kamu diajar supaya menanggalkan kepribadian lama yang dibentuk menurut kelakuan kamu dahulu, dan yang sedang dirosakkan oleh keinginan yang menyesatkan. Hendaklah kamu terus membaharui cara kamu berfikir, dan hendaklah kamu menggunakan kepribadian baharu yang diciptakan menurut Yehova dan Tuhan, dan yang selaras dengan apa yang benar dan setia. Jadi, apakah yang harus kita lakukan sekarang? Yang pertama, seperti yang dikatakan di ayat 20 dan 21, kita harus belajar Bible untuk mendapat kebenaran dan menerimanya. Yang kedua, di ayat 22 dan 23 kata, menanggalkan kepribadian lama dan membaharui cara kita berfikir dan mengenakan kepribadian baharu. Apakah maksud itu? Kita harus menerapkan ajaran Bible. Kita harus hidup selaras dengan firman Tuhan. Dengan berbuat demikian, kita akan menikmati kehidupan sejati di bumi Firdaus. Apabila kita mulai belajar Bible, mungkin kita rasa, oh ini piawaian sangat tinggi, saya tidak boleh capai. Tapi Yehova tahu
kemampuan kita. Kalau kita berusaha, dia memelihara kita dan dia sudi membantu kita untuk mengikut piawaiannya. Jadi teruslah berusaha untuk berbuat demikian. Di ayat yang saya baca pada permulaan ceramah hari ini, buku Yohanes bab 18 ayat 17 37. Yesus kata, setiap orang yang berpihak pada kebenaran mendengarkan suaraku. Jadi marilah kita hidup selaras dengan ajaran Bible agar kebenaran mempengaruhi kehidupan Anda dan saya sekarang dan selama-lamanya. Terima kasih ya.